Tí òkè bèbí Ògbómọ̀ṣọ́ ni ẹ ti ní àǹfààní láti máa tẹ́tí gbọ́ wa. Níwáyé tí aago 8 alẹ́ ti kọjá 20 ìṣẹ́jú, ètò Kanuri Fulbe ìdílé Fúlàní ọ̀nà ní gbogbo afẹ́fẹ́ rẹ̀ pẹ̀lú Umaru Abiodun Ali Fúlàní ẹkú kalẹ̀. Kàsálí ọ̀rẹ́ mi, mo fi alájọbí pè ọ́, mú mi lọ sí ibi wọn lò ti ń gba omi òkun tó fi fin oko rẹ̀ léèrè oko rẹ̀ fi ń pọ̀ yanturu. Ohun tí aláìmọ̀kan yín fi ń ṣe ara rẹ̀ ló pọ̀. Ẹ̀yin ò mọ̀ ojoojúmọ́ lọ pọ́n ètò òpin sún sókè sí i. Ìrọ̀rùn àgbẹ̀ Famusta Enterprises làṣírí ọ̀rọ̀ mi. Níbi mo ti gbé ra èso tí mò ń gbìn, bí mo tún gbìn tán, máa tún kó oògùn fún àwọn oògùn tí ń pagbó, tí ń papò wàràwàrà. Àbí òrí bí èso ẹ̀ tí wà nínú oko mi ni. Ajílẹ̀ tún bẹ lọ́pọ̀ yanturu. Tòǹtìdá ìtọ́ra àgbẹ̀ kẹsẹ̀ mòrò lọ́tọ́ la lè kí ìjẹ̀kìrọ̀ àgbẹ̀ wá. Ìwọ náà lè gbéra ṣàṣà lónìí kó kàn sí wọn ní ìrọ̀rùn àgbẹ̀ Famusta Enterprises tó wà ní kíátíkà Àwòyàyà nílùú Ògbómọ̀ṣọ́. Inú ọjà láwà ní Kìṣí, Àmìlẹ̀gbẹ̀ àti ọjà gbọ́ọ̀rọ̀ nílọrin. Jẹ́ríkò láwà níbàdàn. Bẹ́ẹ̀ ni ládùúgbò ẹ̀fẹ̀ ní nílùú Ìgbòho. Power line náà lọ sí wà lóṣogbo. Ẹ pè sórí àwọn ẹ̀rọ ìbánisọ̀rọ̀ yìí 08065851196 tàbí 08035392897. Bẹ́ẹ̀ ni ẹ kàn sí wọn lónìí, ọlọ́ngbọ́n ẹ gbà bẹ́ẹ̀. Báyà èèyàn bá ti rí nọ́mbà náà kọ, ẹ máa pe máníjà ìrọ̀rùn àgbẹ̀ sórí 08065851196, 08065851196. Bọ́ ẹ bá sì fẹ́ bá bàbá náà ní gbólóhùn, ẹ fẹ́ bá wọn sọ̀rọ̀, aláṣẹ ìrọ̀rùn àgbẹ̀ Farm Booster Babátúndé, ẹ máa pọ̀ wọ́n sórí 08035392897. Lágbára Ọlọ́run, ẹ ní dúró ẹ̀hìn. 08035392897 òun lẹ́ẹ̀ fi bá bàbá sọ̀rọ̀. Bẹ́ẹ̀ bá fẹ́ kó ní ọ̀pọ̀ kó yọ̀kú, abẹ́fẹ́ kó lẹ́yẹyọ, Ọlọ́run, ẹ kàn sí wọn lónìí, wọ́n bá ń kó débi tẹ́ ń fẹ́ lójú méjèèjì. Ní orúkọ ẹni tó pè mí gorí ètò àti ní orúkọ ẹnjìníà mi àtorúkọ ọ̀gá wa níkànnì yìí, àtàwọn tó ń wà lẹ́nu ìloro, àti adarí àti atọ́kùn ètò Benjamin Orji ni mo fi bẹ̀rẹ̀ ní alẹ́ yìí. Ẹ káalẹ́ o, àkúṣe àtàárọ̀. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Min ma mi waɗi salamu aleykum jamare fuɓe, en kiiri jam futonan ton an ki kirine ɗo. Allah ko laati kanko noon yiyata wala juuɗo mo, Allah kanko noon kan, Allah ko laati kanko noon nanata wala nanuɗo mo, Allah ko laati kanko noon warata, kanko on noon finninta. E inna Allah noon puɗɗimi kikkere ɗo jamare fuɓe, en kiiri jam. Futonan ton amin sanna jamare Fulɓe fuu ini e wakkati oɗo. Allah laamiɗo tokka nayi barka inni Allah. E inna Seriki Fulani mo leydi Oyo State gabago, Allah Sali Abdul Kodi noon cannimi jamare ɗo fu nder leydi Oyo State futoɓe nan tanmi kikireneɗo. Kuma mi sanni Seriki meɗen mo leydi Ogumaso, Umaru Yaru Babuga. Mi sanni joro mo leydi Ogumaso, Olon Toyi Nurudin. Fa hanno mi sanni joro mo barke do tijo mo barke, Allaji Amadou Joro Tumbi resa. Fa emi sannawo emi yetta jungo mo sanne. Allah laamiɗo wallango e barke inni Allah. Allah laamiɗo hokka on sabbuŋaji tungo e barke inni Allah. Mi sanni o Allaji Amadou Joro Tumbi resa. Fa hanno mi sanni joro mo leydi Olodo, Allaji Sulaiman Joro Olodo, Allaji Isa Joro Lokiti resa do. Mi sannawo Serki Fulani mo leydi Koyi, Allaji Sulaiman. Emi sanna o joroɓe fuddal leydi Ogomaso, Baba Malo ma gure kode. Emi sanna o Allaji Ismail Joro Lille Gban. Emi sanna o Joro Jabata. Mi sanni o Serki Ali Jafaru. Mi sanni o Chairman Jam Native mo leydi Oyo State gabago Laaro. Mi sanna o. Kuma mi sanni mo leydi Ogumaso amin ɗoma. Mi sanni Batude Tumbi mo leydi Resafa, Chairman Jam Native ɓe nder leydi Resafa. Inchallah kikiren ko ɗum woodi gin ɗo ɗum hanne oɗo kanno Allaji Amadou Joro Tumbi Resafa. Ɓe mbi mi sannanaɓe joroɓe fudda leydi Ogumaso. Ɓe mbi mi sannano e Allah laamiɗo wallan, Allah laamiɗo yara pulaku yeeso barke innenna. Fa hanna ɓe mbi mi sannana e Malam Toyi Leru. Ɓe mbi mi sannana ɓe Allaji Sulaiman Joro Lodo. Ɓe mbi mi sannao. Fa hanna ɓe mbi mi sannana ɓe Allaji Sulaiman Joro Ikoyile. Ɓe mbi mi sannao. Fa hanna ɓe mbi mi sanna ɓe Joro Ceeɗoji. Ɓe mbi mi sannao ine wakkati oɗo. Ɓe mbi mi sanna joroɓe fuu. Allah laamiɗo wallan, Allah laamiɗo yara pulaku yeeso barke inne Allah. Ɓe mbi mi sannanaɓe Allaji Isa Joro Lokiti resari. Kuma ɓe mbi mi sannanaɓe Joro Jabata. Fa hanne on joro meɗi joro mo leydi Orilegba. Ɓe mbi mi sanna o. Ɓe mbi mi sanna caman camaɓe fuu ɓe. Fa hanne ɓe mbi mi sannanaɓe Serki Fulani mo leydi Ogumaso, Umaru Yaru Babuga. Ɓe mbi mi sanna o joro mo leydi Ogumaso mboma olon toyi Nurudin. Ɓe mbi mi sanna o. Fa hanne ɓe mbi mi sanna Baba Adija Kara Ogumaso. Ɓe mbi mi sanna o. Ɓe mbi mi bata jamare ɓe fu. Inchallahu jango onno kadi fottire meɗen nder leydi Iresafa. Inchallahu jango aggo 2 fa aggo 4, inchallahu noon fottire ne ɗum waɗata. Allah laamiɗo hoyti en jango barka inne Allah. Jamare fu ɓe nder leydi Iresafa gaba goo noon Allaji Amadou Joro Tumbi Iresafa kamɓe onno wi mi follan. Inchallahu fottire e woodi jango. Allah laamiɗo hoyti en barka inne Allah. Babaɓe Jasawo emi sanno emi yetta jungo muɗum. Kuma mi sanni suka muɗum Ibrahim kanko e jamanu. Allah laamiɗo sudda siri barke inne Allah. Yaɓe Jasawo mi sanna on Allaji Musa, Allaji Idris mi sanna on Malam Tijani emi sanna on daga Asawo. Emi sanna jamare ɓe fuu, jamare fu ɓe nder leydi Resafa fu wono costoma. Emi sanna o. Allah laamiɗo wallanmi barke innena ton jeggita. Inchallahu emi wi to ko ɗum dara Alfulani Facebook Center dow YouTube. Inchallahu fu harakaji ɗi min gatta ɗo e noon dow YouTube. Ɓawa harakaji ko jiɗon woɗugo na on jiɗo a sanningo noddi a ɓawa harakaji ko jiɗuɗon fu, inchallahu 081 65 77 78 81. Inchallahu kan on nanuɗo nodde am, inchallahu kan on nanuɗo nodde am ɓawa harakaji koji ɗon fu 081 65 77 78 81 dow janne ɗo batore Parrot FM 101.1 fukkiɓe bi non min tawa kikire ɗo dow sannore Fulɓe. Inchallahu jamare Fulɓe, oɗon gaɗa subscribe kullum, oɗon gaɗa subscribe. Allah laamiɗo waddange, Allah laamiɗo yara fullaku yeeso e barka innala. Mi sanni jamare fou, min suka moɗon, min ɓiɗɗo moɗon, Malam Umaru Alfulani Facebook Center. Allah laamiɗo wallange, Allah laamiɗo yara fullaku yeeso e barka innala. Baba be Suwaibu Koga, Jai Alhaji Saidu.